«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Разогнать. Ҡыуыу. Разогнать региональных операторов. Урынбаҫарҙарҙы ҡыуыу. Разогнать региональных операторов. Урынбаҫарҙарҙы ҡыуыу. Радий Хабиров потребовал разогнать региональных операторов. Радий Хабиров капиталь йүнәтеү буйынса төбәк операторы урынбаҫарҙарын эштәренән ҡыуыуҙы талап иткән. Радий Хабиров потребовал разогнать региональных операторов. Радий Хабиров капиталь йүнәтеү буйынса төбәк операторы урынбаҫарҙарын эштәренән ҡыуыуҙы талап иткән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».